Сыгъд хӕдтӕхӕгӕй фервӕзын кӕнын цӕрджыты. Ахӕм ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ сӕрмагонд ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг ирвӕзынгӕнджытӕн Беслӕны аэропорты. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ахуыртӕ ацӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ацы хатт хӕслӕвӕрдтӕ куыд сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. С задумкой учений все ознакомлены. Значит, время у нас ограничено. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ хӕдтӕхӕджы двигательтӕ иу асаст, ӕвӕстиатӕй уӕлдӕфон нау ӕрбадын кодтой, схӕцыд ыл арт, сӕрмагонд ахуыртӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕуы аэропорты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты службӕ ирвӕзынгӕнджытӕ бӕлццӕтты рахуыдтой ӕдас ранмӕ. 20 человек на борту. Необходимо организовать спасение людей с воздушного судна после жесткой посадки. Задача делимся на группу подготовку, подготовки условий для спасения. Вторая группа у нас занимается спасением пострадавших с аварийного судна. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг адӕймаджы цард вӕййы ирвӕзынгӕнджыты къухы. Арӕх афтӕ рауайы ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ирвӕзынгӕнджыты бахъӕуы бӕллӕх аиуварс кӕнын. Ирвӕзынгӕнджыты размӕ цы хӕс ӕвӕрд уыд, уый афонӕй раздӕр сӕххӕст кодтой. Дӕлхайӕдты къамандыгӕнджыты ахуырты программӕ нымайынц зыныл. Ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕдзинад хъуамӕ уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Личный состав своей задачи справился на отлично. Совместные действия с аэропортом и с другими подразделениями прошли на оценку отлично, я думаю, и с задачей справились на отлично. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ иумӕйаг ахуыртӕ саразынц ӕрвылаз. Ӕнӕмӕнг ахсджиаг у специалистты фӕлтӕрддзинадӕн. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг дзуапдӕттӕг службӕтӕ уой цӕттӕ. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.